Tere, minä olen jooksutreener Ahto Tatter. Järgmine harjutus oleks keksüpped, kus põlv liigub üles. Selleks, et seda põlve, et see põlv kindlasti tõuseks üles, siis oleks hea teha plaks põlve all. Ja siin on just oluline ka see, et see jalg kiiresti maha viia. Hop, hop, see kiire rütm on oluline. Mida kiirem rütm, seda parem. Ma olen tähelepanud, kui plakse tehakse, siis tegelikult viiakse keha ette ja tegelikult see asend läheb valeks. See on üks viga, kui tegelikult ei tohiks. See asend peaks ikka kogu aeg olema säilima. Et teeme seekord niimoodi plaksu ei tee ja paneme käte töö ja põllu kerkib. Järgmine harjutus oleks ühel jalal hüpped, pöial hüpped, aga me ei hüppa mitte jõuga pikka hüpped, vaid teeme lühikesed hüpped ja teeme niimoodi, et 10 hüppeärel vahetame jalga, et oleks koormus ühel jalal väiksem. Et 10 sellise pöia peal lühikesed hüpped ja siis vahetame. Nüüd teeme kombineeritud harjutuse, kus me alustame põlvedeste jooksuga ja siis liigume edasi galopphüpetega. Teeme 10 põlvedeste jooksu, hoiame keha ilusti, et õlad ei vajuks taha, on ja ilus jooksuasend, põlv tõuseb puusa kõrgusele ja siis läheme galopphüpetele edasi. Lõpetame ühe lõbuse lihtsa harjutusega, kus me alustame kergete keksüpetega ja lähme sealt üle edasi sellisele kiirendusele või sellise rütmijooksule, mis ei pea olema maksimaalse pingutusega, vaid sellise mõnusa kiire rütmiga kiire jooks.